Nollywood actress Regina Daniels' husband, Ned Nwoko, allegedly set to marry comedian Emmanuella as seventh wife. My correct people, this one shockalize social media in-laws o. Another amebo come dey meet us again say finally, finally, say May Edochie, which is Yul Edochie first wife, don finally comot the wedding ring for her finger. My correct people, before I go dey throway all this gist for una where they come from, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe at the end of this video and just click that notification bell so that anytime when I throway gist, na that notification na im go dey let you dey know say I don drop gist. With that one, you no go fit dey miss any of my gist. Yes, my correct people, this na two in one video. Some amebo come dey meet us from amebo headquarters say Ned Nwoko, Regina Daniel husband, say allegedly e don dey get eye for comedian Emmanuella body. Make una no ask me where I for hear, I go throway the gist for una where e come from, but make una just carry una juko, make una balance, make una carry una popcorn. My correct people dem talk say according to the news, it come just few days back when speculation went rife on social media that the lawmaker from Delta State has commenced a meeting with the parents of Emmanuella to obtain a marriage list, which sparked debate online. However, a worried follower alerted Emmanuella to the rumor and pleaded with her not to condone the action of her parents because she is too young to get into marriage. She also counseled her not to accept a union of that kind should it wreck her future. In response, Emmanuella declared the report as fake. My correct, correct people, this na the screenshot of person when he ask am the question after this matter don go viral. According to am, e come talk say, "Rumor o, I don't know how truth it is that Ned Nwoko is already receiving marriage list from your parents. Please, if it is true, baby girl, please don't spoil your future. You don't know what marriage is at this age. It's too young." Na Emmanuella sef come reply the person, come talk say, "Fake news, ma. Thank you," my correct, correct people. Dem talk am say, according to the ogbonge blogger wey first come break this news, wey come make social media catch fire, come talk say that he disclosed that the billionaire has shown interest in Emmanuella. According to the journalist, Ned Nwoko went to see the family of Emmanuella and show interest in her. However, it's alleged that the family did not accept his proposal. The journalist also took to his page and wrote, "Emmanuella family shun Ned Nwoko's marriage list. Inform him that Emmanuella is not Regina Daniel. What exactly is wrong with Ned Nwoko? This is not ordinary o, honestly." My correct, correct people dem talk say, if you ask me, na who I go ask? We no know whether this kind thing, whether na true that they talk. Now, why? Because say, we know say this man dey get eye for small, small children body, you know. E dey like them young, young. E dey like them when be say them be still be, they be Atlantic virgin. So even though na lie, na dem talk for head now, nobody go believe again because na wetin e dey do before. So my correct, correct people, I don't know whether una believe this thing, this news wey dey fly up and down now, because a lot of bloggers, a lot of journalists sef, they don carry the news say this na wetin dey go on now, say Ned Nwoko get eye for this girl. Una know say definitely na this one go be tear rubber na, na this kind one na him dey like, e dey like them young, young. If they don dey grow, e be like say their age don dey go, e no dey dey interested for am again. So wetin make me I come dey think some things for this matter, because the time when Regina Daniel own start, you know, na some people dey talk say na lie, na lie, na lie o, they no believe. I will come dey hear some news say even before Regina Daniel sef say e come marry Ned Nwoko officially, they come do am come out officially before we wey be the social media in-laws, we come know. We don hear say Regina Daniel don dey go out with Ned Nwoko for the past 2 or 3 years before. They dey do the thing low key, they dey do am hide, you know, just as Regina Daniel still be small girl, as this Emmanuella be so. So Ned come dey do am hide until when e feel say e don dey appropriate for am to bring am come out, make people for no clap hand for e head. Na that time we come take dey know. Even the time when e be say we wey be the social media in-laws sef come dey know, when e be like say Regina Daniel na 19 abi na 17 na im be that time sef, dem still dey deny, still dey do chop and clean mouth. Even Regina Daniel still say nothing, nothing dey shele o. Even when e still be say na Ned Nwoko buy that house for im mama, she come dey drive Ferrari here and there, you know, she dey release the latest, latest iPhone and all of them. She still dey do chop and clean mouth. She still dey talk say no be Ned Nwoko, you know. Na so news take carry am so. So why I dey talk this thing? I no tell una say this one when we hear so say na true, because na allegedly me I still dey put, but na so news take carry am. But I just dey make una dey understand say when Regina Daniel start, na play, na play, na play. Dem say say na clap na dem take dey enter dance. Na so we dey think say na lie, na lie. Even when the news still come out sef, some social media in-laws still say na lie because the man e too old pass Regina Daniel. Dem talk say na Regina Daniel papa when e be say e no ask of am, you know, na lost and found. Some social media in-laws sef na so dem take shook mouth put. But na play, na play, na no be second pikin, no be Regina Daniel born so. So my correct correct people, we just dey pray now make e no be say this Emmanuela own na true, because una know say this money of a thing, e get power. Once e don take money spoil the parents face now, you know, e don take money scatter their face. E don tell them different different things. E don promise them heaven and earth. Even the Emmanuela sef, dem come tell am something. Una just bad just now say e go just change im mind. We just pray make e no be so, because this thing is really getting out of hand. People don dey wonder say, ah, whether this thing wey this man dey do, whether this something dey normal or there is something behind it wey make am be say na catch them young young na im dey dey after. So my correct correct people, I wan make una throway una own comment below at the comment section. How una see am? How una think am? Una think say this thing na true? How una think am? Wetin be una own opinion? I wan hear from una. Make I leave una for here, make I bounce to the other gist. Yes, my correct correct people, dem talk say if dirty don too much for food, even blind person sef, e go come know. Na im be Yul Edochie and this im wife o. The latest news wey we dey hear now be say him wife, wey dem dey call May Edochie, which is the first and overall first wife of Yul Edochie, say she don carry the wedding ring, she don comot am for her finger finally, because enough is enough. You know, una know say when this news come out, when Yul Edochie come talk say he don get another wife, he don born another pikin, you know, people come dey think say maybe na mistake before. Maybe una know all these men na some men that dey get eye for outside. Maybe as dem be dey play na along the line, belle come enter. But he just come out with him full chest say this one no be mistake o. Anything una dey think now, na be that o. This one, he do am purposely and he even go marry the woman, he put money for him head. So una go see am say na plan work. I dey always dey talk this thing say dem plan am from the beginning. So my people, no be say the matter dey pain people say the way wey dem take treat this woman, you know, the man dey secretive, he keep all those things from this woman since 2021. Na dem born this pikin. Una go see am say the pikin just dey complete 1 year now. Dem hide everything from am. As we wey be social media in-laws take know for social media, na so this him wife sef still take know for social media. So una go imagine how that thing go take pain am, man wey he don live with for 17 years. But na the pepper dem wey e be say na him this Yul Edochie and this him second one wey dem dey call Judy Austin dey do, na the thing na him come worse pass, you know. The pepper dem wey dem dey do am, the disrespect and everything, you know, just be like say she no get wetin she go fit do, you know. Since when all these things dey go on, people dey talk say, ah, this woman sef, she don too bear am. Why she no just walk out of the marriage? My people, maybe she dey do things step by step. She no go tell una wetin the steps wey she dey take. Una know why I talk am, because this one wey just come dey meet us now say she don comot the wedding ring for house. That one tell me say she dey do everything silently. Since na person wey be say no dey talk well well, e dey do am step by step. So the thing go just still be like dream for everybody eye. So my correct correct people, since when all this matter dey waka around, she never ever talk, you know, she never make video say e dey do pepper dem, you know, take indirect dey talk to them. E dey always dey, sometimes e go answer them say he leave everything for God. Na God, na him go judge una. But na this latest one now wey come be say this Judy sef come do. E get one film wey just be say he just do now wey he talk say he wan release. He say the title of that film say na Enemy. Na there social media in-laws dem come dey react, come talk say, who come be the enemy? You wey e be say husband and wife wey don dey for 17 years, dem get four children, three boys and one girl. This one no be say the woman no born boy now, dem go talk say, eh, na boy na he no born. Una know say African men na dem too get longer throat. When e don reach boy pikin, dem go be like say girl pikin no be pikin again. This one na three e get now. This man still get longer throat, still enter outside, you know, he still go marry this woman, and no be that one come still take am dey do pepper dem to this him first wife. Right now, we hear say she wan release that film, and na she be the producer of that film, and na this Yul Edochie, na him be the director of that film. So dem dey work hand in hand right from time. We even hear say even before this body knack body sef, before pikin come enter, e come lead to marriage sef, na during this kind their work, producer and director matter, na so dem take start, and na play, na play, na play. And na play o, the thing come change to real. Na so body take jam body, na belle come enter. Ah, na him say kukuma, make we kukuma just marry. So as she dey release this latest film wey she wan release, so wey dem dey call Enemy, people still talk say na this him first wife, na dem still dey take indirect dey talk to. So because say na you suppose to be the enemy, because na you come, dem say what God has joined together, let no man put asunder. Since na you come in the midst of them, come scatter them, come tear them apart. So na you be the enemy wey e suppose be. So na yourself na you dey talk to. My correct correct people, some social media in-laws, dem no dey take this matter easy o. Plenty plenty people dey sef. If you even see the comment section wey e be say some of them don talk say nothing go ever make them watch this Yul Edochie film again, because he used to be one of their favorite actor. But this one wey he do so, the way he take disrespect this woman and the pains wey he put his precious children through, dem no go ever watch the film again. Because if Yul Edochie be who he be today, na because of we wey be the fans and social media in-law wey stand with am gidigba, wey be say na we dey help am dey watch the film, na we dey help am dey buy the film. You know, if you do film, nobody watch am, nobody buy am, ah, market go finish you now. So the thing go be like say na bad market. So you go see am say we still get right to chook mouth too, because since na we na be the person wey be like say na we make am stand, my correct correct people. No do, no do, my correct correct people. This woman now dey address herself full time as Ijele Nwanyị. Na so she dey call herself now. Na so she even come carry one Aba made wedding ring wey e be say na Yul Edochie put am for her hand. Na so she dey flaunt am. Una dey see am for there. So that one na Aba made iron ring o. Ehen. Na so she dey flaunt am up and down, you know, to do pepper dem. I no know who im dey do pepper dem for, my correct correct people. This film wey she talk say she wan release, wey dem dey call Enemy, say na film like never before. Say many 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 lessons dey wey we go learn from am. E never quick am take drop this advert. Na so Yul Edochie na be the first person wey e come. E say another masterpiece coming. Come put fire, fire, fire wey be emoji. My correct correct people, una see am say these people dem mean business o. So May Edochie sef, e no even dey send them again, you know. Na this latest video wey come come out now when she dey do advert, you know, for one endorsement where im dey work for. Na there she dey flaunt her finger. No, e dey flaunt that finger. Dem say action speak louder than voice. Dey tell everybody say yes, I don carry the ring, I don comot am for hand. If this one na the thing wey e be say e think say e tie us for ground, wey be say this woman dey disrespect am up and down, e don comot am o. Say who marriage ring, who e help, my correct correct people. A lot of people dey encourage am, dem even support am, dem clap am for am say yes, at least e don do this one now, e don show us the first step. That to show say she dey do other things underground wey we no know. So my correct correct people, I no know wetin I get to talk for this matter, because me, I support her, because there is no need to dey put that wedding ring, take am dey cover face. E dey try to cover the shame of the man, you know, even though say it is not well inside their home, you know. Maybe na she still make am, she still dey carry that ring. But the man now dey bring her leg come out, dey open her nyash for outside, up and down, you know. E no even dey send about the woman feelings, not even the children. Imagine these children now for school sef. Many people don hear the story. Some of their mates sef go fit don take am dey laugh them. So this life sha, anyway sha, we dey pray make we no meet husband wey be person enemy, because if you meet life partner wey be like say na your enemy and you no know and you don tey for inside the relationship, na God na him dey help person to see head take come out for inside. So my correct correct people, make una continue dey pray for this May Edochie, because the way things be now, I believe say she really really need our prayers. Even though say she get endorsement here and there, she still need our prayer and support, because it is not easy. So my correct people, I go leave una for here, make una drop una own comment below at the comment section. How una see am, how una think am? If update still dey all this matter, I go still come drop am for una. The way the thing dey hot like Timaya. Meanwhile, I go leave una for here today. I go see una very soon for my next video wey no go too tey from now. If e be say today na your first time wey you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe. Just hit that notification bell for more updates, so that anytime wey I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and my viewers wey dey help me watch my videos and dey support me all along, God go bless una for me. I appreciate una so so much. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.